They both were chosen by God to be the caretakers of Jesus. Yeah, now I get it. Seeds for the caretaker. Mary and Joseph, that's wonderful. Tell me more. I'll see if I can find a new meaning for all the letters. In those days, mine, S is for shepherd and A is for the angels. The angels proclaimed the news of great joy. Let's go down to the town. There's someone to be found. Let's go, let's go, let's go, let's go. The mountains following yonder star. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright. Westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect eyes. We seek to make the world a better place through love and kindness. We can not just heal the world but also the hearts of people around us. So sit back and enjoy as the students of Standard First perform a beautiful and inspiring dance to the world. There's a place in your heart, and I know that it is love's. Make a better place, heal the world. Make it a better place for you and for me and the entire human race. Thereby, heal my life. Together, love and make a better place for you and for me. ये कतरीना ये कतरीना का बाइक लतम माइन बोरता माइन लम का बैंड
One day, a little girl was thinking, Should I eat healthy green vegetables or yummy junk food? I am hungry. I am hungry. Mama is not at home. Let's watch in the kitchen. There are burgers, chips, and ice cream. There are also vegetables. Mama says not to eat burgers and pizzas. But I love them. What do I eat? What do I eat? I am the queen of healthy food. Eat something good for health. Eat healthy food. These are healthy food. Broccoli me, I'm the brock. If you eat me, you can rock. Broccoli me. I am broccoli, green and bright. I make you strong with every bite. I love spinach, you love spinach, we love spinach, spinach. I am spinach, full of iron and mind. I help you grow with all my might. Cabbage is here, cabbage is here. See how they look, see how they look. They are so. I am cabbage, round and green. I clean your tummy, keep you lean. Green peas, my little peas. Green peas, my little. We are peas, cute and round, full of protein. We make you sound. Too good, it's so large, it looks just like a pear. Everyone so good, have to eat them just. I am bottle gourd, long and light, good for your stomach, day or night. I'm thin and long and slender. I am a lady's finger. Would you? I am ladyfinger, soft and slim. I make your brain sharp and trim. Green is my peel and white stripes as well. Shaped like a bottle, I enhance your meal. Green is my peel. I am cucumber, cool and clean. I keep your body fresh and lean. Or capsicum is my name. I'm bell-shaped all over the world is my fame. I am capsicum, red and green, full of vitamins. I keep you keen. I am the queen of junk food. Oh, stop eating boring food. Eat something tasty. Let's try some junk food. Yummy burgers, yummy burgers. Come on, everybody, let's make yummy burgers. We'll serve our burgers with. I am burger, cheesy and tall. One bite of me, you forgot it all. Pizza, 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 pizza. Let's make some pizza. Yeah! Take the dough, take the sauce. We make pizzas now special. And I am pizza, round and fun. Eat me daily and you can't run. I love French fries, you love French fries. We love French fries, French fries. I am fries, crispy and hot. Too much of me and you will get a pot. Today, wanted to eat my favorite I am noodles, crispy and thin, but I bring no good to what within. P for
ice cream, try it with me. I am ice cream, cold and sweet, but too much sugar is not a treat. Potato. Crunchy and crispy, everyone loves to munch. I am chips, salty and light, but I bring pimples overnight. Choco, choco, sweet, sweet, choco, choco, yum, yum, choco, sweet, choco, yum, chocolate sauce. Choco, choco, sweet, sweet, choco, choco, yum, yum. I am chocolate, dark and nice, but cavities are my little prize. Jimmy Tony will let you know. Fizzy, fizzy, sparkling soft drinks, fizzy. I am cold drink, fizzy and cool, but I make your bones weak. That's my rule. Polkawan gusto na slow. Tatalong jak loty Picasso. Kierani może pójdzie mi ballet. Jak tu ciapar kolle le agerian. Bashi hawą taka czar. Bosan na tane pasuna. Rozkazolta na taka puto. Ogle tu kiele uron mo kielo muron. Rosalina, Rosalina. Kitar makatugo morena. Sila tukin, Rosalina. Oseko nakabagawa baka. Rosalina. Morgoma pasan gelo, marge puri sukli makabam. Guste kenta na teka poitos, sokle tu kele buron mohana gelo buron. Rosalina, Rosalina, kita makatugo morena, na tuti Rosalina, oseko Rosalina. किती सकाळी पुढे स्वतःच्या पाय अशी किती विचार सुशेक बिया जाते जो कोणत्या भाषेना अख्ख्या संसाराचो भार तुझेच माझ्या आजवलं दिसता. तुला किती पडला तू तुझे काम कर. बाबा पूण म्हाका म्हज्या वख कांयच मेळना. जाय ते सोडलें हांवें पूण तुजी सोयशी आयलोलो. मातशें म्हाका सोडून दिल्लो काय म्हूण. किती सकाळी पुढे स्वतःच्या पाय तुझे ना सोडून जायना. ओ शिला आगोय साईबा सुंगटां कापयताय आतां येताले सुगट पोट फोडून. सांतू तुका दिसना तुगे तोंड चड बसता म्हणून. सुरेश सांग किती झाले. पायचे वखल मातशे सोडून दी. आयचेच न्हय हे पायची सदाचीच नाटका. तूच सोदून दी. हांव जेवणाची तयारी करता. म्हाका वेळ ना असली कामां करपाक. बेगीन सोदून दी ताचे वखलू नाजाल्यार घरांतल्यो सगल्यो वस्तू हाडून उडयतलो. पाय तुझे वखल नाका ते सोदेर दवरून सगळ्यांक त्रास करता तू. तुझे डोळे सामकार आसा तुझे वखल. तू खोऱ्यानीच खुड्ड झाला. घे घाल तुझे. दादा दादा म्हाका हे मॅथ्सचे सांग समजना. म्हाका मातशें शिकय न्हय.
तुकाक समजल ना देखून बाबू फोटो माता चड जाला तुझे दिसले दिपाक कोणा तुका म्हाका कोणा आणि तुका चड कथा कितें हो सांगा सरलो दादा म्हाका सांबाळचा जबाबदार बाबा सांभाळून रे लागून बी आणू तुका ना दादा म्हाका हा बरो आसा अरे सुरेश कसो आसा रे तू सगळे बरे चलताय तुई होय रे वेता जिबीत बसपाक जाय ते भाशेन मुनचे बाय मातशे कोकली म्हाका ती फोन कर कितें सांगू रे तुका ऑफिसात वजिलांची टेन्शन आणि घरान पाय सामकेच त्रास दिता दिसभर फकत कोकली मारीत आसता अरे सुरेश तुई हे ओचोडे आजूक बरा कित्याक सांगून बोला मुंचे हांव समजूक ना मुंचे आनी कितें कितले सोंपे ते हांवें दोन म्हज्या घरांतले उंचोडे मुंचे आवय बापाय घरांतली भायर घातली घरांतली भायर मुंचे घरांतली भायर मुंचे आजिलात अंकल आजिल मुळ्या कितें बाबा आजिल मुळ्या ह्या घरांनी जाणटे आनी पिडीस रावता जो पाय आसा पळय तेच भाशेन तुज्या दाडा तुजे पाय रावून सामकोच बेजार जालो आसा तो तांकां जाणट्याच्या घरांत सोडून येतलो हांवेनूय म्हजे आवय बापाय तूच दवरल्या बरें अंकल सामकेच सांगले रे तुवें हे म्हजे मोतेन कित्याक येवं ना काय हांवूय आतां असोच करतलो पायक समतो आजिलान सोडून येतलो बरें दवर वेता तुमी बरें कर चल बरें आनी केन्ना मेवशे अरे आयकोताय तुझे टिफिन रेडी आसा चल कामाक वचपाची तयारी कर अगो म्हजे वगले पडयला तुवें म्हाका मातशें सोदून दिवशी हांगा खंय तरी आसतले सोद न्हय बाबा ओ बाबा दादाचे माशा वगलो सोदून दी दादा ही तुजी सदाची नाटकां तू सामको कुठं जाला अशें दिसता म्हाका हांगा सोदुरिल्ले तुजे वकलू तुजे कडल्यान केन्ना म्हाका सुसेग मेळटलो देव जाणा जाता तितले तू बेगीन तू जाणटो जा मागीर हांव तुका आजिलान सोडून येता बरें जालें हाचो पूत हाका बरी पूत शिकयतलो म्हणटात न्हय जशें फुडले जत वेता तशेंच फाटले जत वेता असलीच गोट हांगा जाता बाबा अशे तरेन मोदीला लागीं उलयतात तुका शाळेन हेच शिकयतात शाळेन न्हय दादा पूण तुजे कडल्यान शिकला हांव मातशें पडलो म्हूण तुका इतली टेन्शन जाली हे टेन्शन म्हणजे तुजो मोगूच न्हय तुज्या भुरग्यापणान तुजो पाय असलोच मोग करतालो न्हय बाबा डाणा मामा लागीं असले तरेन वागोना डाणा मामा हे संवसारांत देव म्हूण वतता तुवें तांचो मान करूंक जाय पाय तूच जाला म्हजो दादाचो पाय न्हय तो तुजो मान कित्याक करिना बाय म्हाका बोगस म्हजी चूक जाली हांव तुका हाजिलान धाडचो ना आमच्या जाणट्यांक मान आनी आदार दिवप म्हणजे आमच्या सगळ्यांक एक व्हड अभिमान आमच्या जाणट्यांक मान
देव बरो करूं तुमकां सगळ्यां मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.